Croeso cynnes i sesiwn Canolfan Gerdd William Matthias o'r Tŷ Gwerin. Mi gawson ni amser gwych yn Llanrwst llynedd efo 2 o'n grwpiau cymunedol yn perfformio, a mi o'n e hen edrych ymlaen at fynd i Dregaron leni. Di hynny'n di bod yn bosib wrth gwrs, ond o'n i'n hynod o ddiolchgar i'r Steddfod am y cyfle i fod yn rhan o Wyl Amgen. Da ni am ddechrau pnawn 'ma efo perfformiad gan griw Doniau Cudd. Wnaethon ni sefydlu prosiect Doniau Cudd 2 flynedd ar 15 yn ôl, pan ddoth hi'n amlwg bod 'na ddiffyg cyfleoedd i gerddorion o fanabledd dysgu ddod ynghyd efo cerddorion eraill i greu cerddoriaeth, unwaith oedden nhw wedi pasio oedran yr ysgol. Mae'r prosiect wedi mynd o nerth i nerth dros y 2 flynedd ar 15 o dan arweiniad arbennig Arfon Wyn. Mae 'na griw bach o aelodau Doniau Cudd wedi dod ynghyd i baratoi perfformiad rheithiol ar gyfer Gwyl Amgen. Ga i ddiolch i'r aelodau, a hefyd i'w teuluoedd a'r gofalwyr am yr holl ymdrech sydd wedi mynd i mewn i sicrhau bod y fideo yma wedi bod yn bosib. Ac felly, yn ei deill unigryw arbennig ei hunan, dyma ddehongliad criw Doniau Cudd Caernarfon o Alaw Werin Boblogaidd. Mwynhewch. Wel, heddiw da ni am drio wneud fersiwn ni'n hunan o Tŷ Bach Twt, ac yna ni ddigon o ffrindiau i ymuno i mewn, ac gen i weld sydd eithi. Mae gen i dipyn o dŷ bach twt, o dŷ bach twt, o dŷ bach twt. Mae gen i dipyn o dŷ bach twt, a'r gwynt i'r drws o bore. O hil y drws,
Da iawn, da iawn. Diolch yn fawr am y munud mewn. Wel, diolch yn fawr i Griw Doniau Cudd. Da ni symud ymlaen rwan at berfformiad gan Griw Canfod y Gân. Rwy'n ddeunaw mis yn ôl, mi fuon ni llwyddiannus i sicrhau grant o gronfa Ysbryd 2012, Spirit of 2012, gwaddol Gemau Olympaidd 2012, a'i cynllun penodol nhw, y Music Challenge Fund. Mae yna 3 cynllun o Loegr a Nina o Gymru yn rhan o'r Music Challenge Fund, a nod y cynlluniau ydy dod o phobl anabl a phobl heb anabledd ynghyd i gymryd rhan yn gyfartal mewn cerddoriaeth, efo'r nod o wella iechyd meddwl a lles. Ers dros flwyddyn, da ni'n cynnal sesiynau yn Harlech, Pwllheli a Chynarfon. Mae'n siom wrth gwrs nad ydym ni'n gallu cyfarfod wyneb yn wyneb ar hyn o bryd. Ond mae Criw Cynarfon wedi bod yn gweithio yn yr wythnosau dwytha ar berfformiad rhithiol, sy'n gymysgedd o'i hoff ganeuon fel grŵp a hefyd can wreiddiol Canfod y Gân wedi chyfansoddi gan yr aelodau. Mae'n ambell wyneb cyfarwydd hefyd wedi ymuno yn y creu. Gai ddiolch yn arbennig i dîm anabledda dysgu Cyngor Gwynedd yn partner ni yn y cynllun am y gefnogaeth aruthrol da ni'n ei gael i'r prosiect yma ac efo Doniau Cudd. Gai ddiolch wrth gwrs hefyd i'n holl arianwyr. Felly dyma Griw Canfod y Gân efo perfformiad arbennig iawn. A ochr yn ochr ar fideo mi welwch chi hefyd ffotograffau gan Iolo Penri sy'n crynhoi rhai o'r sesiynau gafodd eu cynnal cyn y cyfnod clo. Mwynhewch. This